מורי ורבותי, אונז גייען לערנען די זוהר הקדוש פון פרשת כי תשא. כ'ווייס נישט אזוי שטארק וואס א שייכות ס'האט מיט די פרשה באופן כללי. אבער מ'וועט שוין זעהן ווי מ'קען עס אריין אריינפיטן אין די ענין פון די פרשת כי תשא. ס'רעדט זיך פון זייער אסאך ענינים וואס מ'קען אליינס פארשטיין און צושטעלן צו די יסוד וואס אונז רעדט, וואס אונז ווילן לערנען. ס'איז דא אמאל וואס מ'דארף לערנען א יסוד כמות שהיא, מ'דארף נישט אלעס זוכן א דרוש, מ'דארף נישט אלעס מסביר זיין עפעס א פרשה. מ'קען דאך לערנען די ענין אזוי ווי ס'איז. לכאורה הייבט זיך אן די זוהר פון די נקודה. איך גיי איבערהיפן ממש די אנהייב. ס'איז אביסל אביסל נישט געדרוקט קלאר, ס'דא ווי די רמ"ק זאגט אז בכלל די גאנצע רוב זוהר באלאנגט בכלל נישט אין די פרשה, ס'האט האט צו טון מיט די די יניקה פון פרשת בלק, ס'הייסט מ'דארף דאך הערן אז די זוהר הקדוש איז זייער א לעבעדיגע ספר, און ס'איז געשריבן געווארן בדרך לימוד, ענליך צו די גמרא אבער אסאך מער פון די גמרא אין א געוויסע זין. אז מ'זעט אז די חכמי הזוהר שמועסן און זיי גייען און זיי רעדן. און זיי האבן קשיות מיט תירוצים און זענען עוסק אין זייער זייער איידעלע ענינים, זייער וויכטיגע ענינים, זייער פנימיות'דיגע ענינים, און ס'איז נישט קיין אזא סארט ענין וואס מ'קען זיך אוועקזעצן געהעריג לערנען, לאמיר זיך אוועקזעצן לערנען פרשת כי תשא און פארשטיין וואס איז די חטא העגל, דאס איז על פי פשט, ווער ס'לערנט על פי מער על פי פשט, מער, נישט דווקא די ווארט על פי פשט, מער אזוי ווי וואס מ'קען אנכאפן, זאכן וואס מ'קען אנכאפן, זאכן וואס האבן א תפיסה אין זיי. קען מען קען מען גאנץ גרינג מיט לערנען די יעצט איז מען עוסק אין די סוגיא נעקסטע וואך וועט מען עוסק זיין אין נאך א סוגיא און אזוי ווייטער. יסודות התורה, אין אנדערע ווערטער, זאכן וואס זענען עומד, זענען דרייען זיך ארום השגת אמת, ארום, מען דארף קענען הערן, מען דארף קענען כאפן, מען דארף קענען פארשטיין א זאך. עס איז זייער שווער צו פלאנען פאר אזא סארט זאך, זייער שווער זיך אוועקצוזעצן און זאגן. היינט גייט מען זיך אוועקזעצן מגדיר זיין וואס מיינט דאס די שכינה, וואס מיינט דאס די אור התורה. ס'ארבעט נישט אמת'דיג אזוי, מען טוט אזוי און מען לערנט כסדר און אמאל איז אזוי ווי קומט א בליץ, אמאל קומט עפעס א עפעס א רגע, עפעס א נושאת חן בעיניו, מען ווייסט נישט פארוואס, מען ווייסט נישט פארווען, און און מיטאמאל פארשטייט מען. און אסאך מאל, דאס איז די עומק, די אסאך זאכן אין די זוהר טרעפט מען זיי גייען אויפן וועג, אויך דא זאל מען זען רבי חייא מיט רבי א רבי. רבי יוסי שפאצירן אויף א וועג און זיי שמועסן א שמועס, די וועג האט צוויי משמעות'ן, דאס הייסט קודם כל, אזוי ווי מ'זאגט דאס איז נישט דווקא אפשר באופן כללי אין בית מדרש האט מען געדארפט לערנען די סדר היום, סדר הישיבה, איך ווייס וואסארא ענינים וואס מ'האט געדארפט לערנען, מ'קען נישט עפענען אלעמאל סוגיות, בפרט אז ס'דא תלמידים, נישט יעדער איינער איז האלט ביי די זעלבע שאלה, נישט יעדער איינער קען כאפן וואס מ'וויל דא פארציילן, אמאל מאכט זיך אז צוויי חברים גייען אויף א וועג ערגעץ פונקט און געפארן אויף א טריפ און. זיך מתנוצץ געווען, ס'איז געווען א גרויסע, עפעס א גוטע צייט, ס'איז געווען א גוטע א גוטע מוד, מען גייט ארויס אינדרויסן אביסל, קען מען פארשטיין אביסל. מער מער טיפער די זעלבע זאך מיינט די מושג פון בדרך, די מושג פון זיין אויפן וועג, אזלי באורחא, אזלי באורחא איז אזא סארט מעמד נפשי, ס'איז אזא סארט מדריגה פון עולם האצילות, אזא סארט. מצב, אזא סארט מוד, אזא סארט מציאות וואס מיינט איך בין נישט אין א פלאץ, איך זיץ נישט, איך בין נישט זיץ נישט איין, איך בין נישט אינדערהיים, איך בין נישט ביי מיין דעסטענעישן, איך בין נישט אנגעקומען, איך בין עפעס אזוי אויפן וועג, און אזוי כאילו דרך אגב אזוי ווי מען זאגט, בדרך אגב איז מיר אריינגעפאלן די די סודות התורה, בדרך אגב האב איך געהערט צו לערנען עפעס א ענין, האב איך געפרעגט א שאלה און עומד געווען אויף א תשובה, און אזוי גיין אמת'דיג, אזוי גיין אמת'דיג, ווער ס' ווער ס'. ווער ס'טראגט אויף זיין הארץ, אזוי ווי והיו הדברים האלה על לבבך, ווער ס'טראגט אויף זיין הארץ שאלות, פליאות פון די וועלט, ער וויל אמת'דיג ארויסהאבן געוויסע זאכן, וויל אמת'דיג הערן, קען זיך נישט אוועקזעצן קלאר און זאגן אקעי מ'גייט זיך דורך דורכשמועסן, דורכטראכטן די ענין, און וואס וועט ארויסקומען, דאס קען מען נישט טון באמת, פשוט ס'נעמט אסאך מער צייט ווי מ'קען האבן און מגביל זיין, און אויך ס'איז נישט די סארט ענינים וואס איז נישט אזוי מוגבל, ס'איז עפעס. ס'איז אזא סארט הבנה, אזא סארט הברקה, ווען מ'האט עס, פארשטייט מען מיטאמאל כל תורה כולה, פארשטייט מען מיטאמאל כל העולם כולו אין א אנדערע, אין א אנדערע לייט, אין א אנדערע וועג. אבער דאס איז נישט קיין זאך וואס מ'קען באשטעלן, דאס קען מען נישט באשטעלן, מ'קען נישט באשטעלן די סארט דביקות, מ'קען נישט באשטעלן השגה, מ'קען נישט באשטעלן נבואה, דער רמב"ם זאגט, אפילו א נביא, אפילו עס איז דא הכנות וואס מ'קען מאכן זאל באקומען א נבואה, נישט אלעמאל ארבעט עס, אזוי איז די תכונה פון די זאכן, ס'ארבעט נישט אלעמאל, מ'דארף אויפן וועג. אן בלא הודע, אן זיך ריכטיג צוגרייטן, אן אריינכאפן, מיטאמאל כאפט מען די, כאפט מען די זאך, דאס איז אזעלכע סארט זאכן, וועגן דעם אסאך מאל, נאך ווער ס'לערנט חסידישע ספרים זעט, זיי קעירן בכלל נישט אז די דרוש זאל זיך ענדיגן, כ'בין גערעדט מיט איינער די וואך. מען קען זעהן די אסאך חסידישע ספרים מ'הייבט אן מיט א שאלה אויף די סדרה און ער פארגעסט בכלל עס צו ענדיגן. עס איז נישט געווען זיין זאך, וואלט געלערנט חומש רש"י חומש רש"י קען מען זיך אוועק זעצן לערנען חומש רש"י מסביר זיין וואס גייט פאר אבער ער וויל דאך ער האט געוואלט ארויסגעבן עפעס א סוד און ניין די התחלה אזוי ווי די התחלת השמועס איז געווען פרשה און מען האט אנגעהויבן צו עפענען זאכן אנגעהויבן צו קאנעקטן זאכן דורך דעם איז מיטאמאל איז מען אנגעקומען ווי מען האט געדארפט אנקומען איז עס שוין נישט קיין נפקא מינה צוריק צו גיין צו פארענטפערן די קשיא עס איז נישט אונזער עסק. על כל פנים. זעט אבער אויס, אויב מען וויל יא זאגן א קאנעקט די קשר, זעט אויס אז די זוהר שטעלט זיך דא אויף די פסוק ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. און עס איז אוודאי אויך ענינא דיומא. ס'איז דא הייסט עס א אינטערעסאנטע מעשה אין די תחילת הפרשה, ס'הייסט די פרשה פון שקלים, כי תשא, וואס כי תשא שטייט כאילו ס'איז דא עפעס אזא זאך וואס הייסט א נגף. מ'קען עס רופן א מגיפה אדער א עפעס א קליפה, עפעס א טומאה, עפעס א וויירוס יא, און דאס איז חל, דאס קען זיין אויפן וועלט ווען ווען מען ציילט, ווען מען ציילט מענטשן איז דא א סכנה בפקוד אותם, איז דא א סכנה עין הרע צו איך ווייס וואס אזא סארט זאך, די זוהר איז מסביר גראדע אין די שטיקל וואס איך היפ איבער, די זוהר איז מסביר, דאס הייסט אז שטייט א ברכה איז נישט שורה אויף א דבר שבמנין, און ממילא. אויב איז נישט דא ברכה שורה איז דא אזא כלל אטאמאטיש ווי ס'איז נישט דא ווי ס'איז נישט שורה ברכה איז שורה סטרא אחרא אזוי איז די הלכה ארור המן ברוך מרדכי ווי ס'איז נישט דא קיין ווי ס'איז נישט דא עפעס א אקטיווע ברכה איז דא אויך א איז דא גלייך א השראה פון די קליפה וועגן דעם האט מען געדארפט טרעפן א עצה וואס איז די עצה? ונתנו איש כופר נפשו דורך די כופר דורך די צדקה וואס מען געבט בשעת די ציילן וואס דורך דעם ציילט מען אבער די עיקר ווארט איז נישט אזוי ווי מען מיינט אז דורך דעם הייסט שוין מען ציילט די מענטשן מען ציילט די געלט ס'איז דאך סתם א דזשאוק די ווארט איז אז די מצוות הצדקה וואס מען גיבט איז מגין דאס אז מען אנשטאט ס'זאל זיין ציילן איך וועל זאגן נאר די עברי טייטש ווייל איך האב שוין געזאגט א אנדערע יאר דאס די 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 קללה וואס איז שורה אויף א דבר שבמנין איז די טייטש ווי מער הגבלות מען גייט אריין ווי מער מען דעפיינט זאכן ווי מער זאכן זענען אזוי און נישט אנדערש. איז אלעמאל דא, דאס איז דאס איז אליינס אזוי ווי די גדר, די התחלה, די שורש פון וואס אונז רופן קליפה, פון וואס אונז רופן אלע מיני, אלע מיני צרות, אלע מיני חסרונות האבן צו טון מיט דעם וואס מ'זאגט אז א זאך איז מוגבל, א זאך איז, ס'איז אזוי און ס'איז נישט אזוי, א דבר שבמנין, אזוי די גמרא זאגט, חז"ל זאגן אז מ'ציילט נישט, קען שורה זיין א ברכה, וואס מיינט שורה זיין א ברכה? זאל זיין עפעס א נס? כ'מיין נישט אז ס'זאל זיין א נס, ס'מיינט אז מ'לעבט אין א ברייטקייט, אז מ'לעבט אין א הרחבת הדעת, מ'לעבט אין א מצב פון נתינה, אין א מצב פון געבן. איז ממילא איז נישט אזא צמצום, מען לעבט נישט די גאנצע צייט אין א נעמען פאר זיך, אין א צמצום, אין א איך דארף דאס, איך האב, איך קען נישט אויסרעכענען צו איך האב גענוג געלט, צו איך האב גענוג מענטשן, ס'איז יא דא גענוג מענטשן, נישט דא גענוג מענטשן, יא, אונז דארפן דאך מאכן א מלחמה וויסן צו ס'איז דא גענוג מענטשן, דאס איז געלעבט אין עולם הצמצומים, און דאס איז גורם אז פון צמצום קומט ארויס די סוף המדריגה, עס קומט ארויס קליפות, דאס איז גורם אלע מיני מחלוקת, אלע מיני מגיפות, אלע מיני רשעות. און צדקה איז דאך די היפך תנועה וואס איז די היפך פון דעם. אז איינער האט געלט, דאס איז די אמת'דיגע עומק ווען מען געבט מתנות לאביונים פורים אדער שקלים, ס'איז נישט די פשט אז דאך א גאנץ יאר כאילו געבט מען צדקה ווייל יענער דארף געלט, ס'איז דא א לאך, ער דארף אנפילן זיין לאך געבט מען אים געלט. פורים די די סארט ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, ס'טייטש איך געב ווייל ווייל איך וויל געבן, ווייל ס'איז דא א שפע, איך לעב אין א עולם השפע, איך לעב אין א עולם העשירות, איך לעב אין א עולם ההרחבה. און ממילא דאס איז די היפך, דאס איז די היפך'דיגע תנועה פון די קללה וואס איז שורה אויף א דבר שבמנין, אויף די מנין, נישט מען ציילט, פארקערט מען געבט, מען געבט. פארשטייט זיך אז פון דעם קען שוין זיין ציילן אויך, דאס איז שוין כולל די קליפה, דאס איז שוין כולל די הגבלה, אוודאי יא ציילן צום סוף, ס'הייסט אז דאס איז א וועג וויאזוי כולל צו זיין די נעמען און די געבן, דאס איז א, דאס איז אויך א עצה אין עולם הזה, אין לעבן, וועגן דעם מאכט עס א שקל, ס'איז זייער וויכטיג, איז געווען העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט, די פשט איז. ווי לאנג מען רעדט פון משלים זיין עפעס א חסרון, יענער פעלט 10,000 דאלער פאר די ארעמאן זאל צאלן אין גראסערי, אקעי, דארף מען ברענגען 10,000 דאלער, דאס איז אוודאי דער עושר, ער קען מער טוהן צו משלים זיין די חסרון, ער קען מער טוהן צו אויסצאלן יענעמ'ס בילס. אבער אונזערע צדקה, אויך די מתנות לאביונים פון פורים, אפילו א אביון איז דאך מחויב צו געבן מתנות לאביונים, די מחצית השקל וואס מען געבט העשיר לא ירבה, זעט מען קלאר, דאס איז נישט קיין ענין פון ס'דא א פראבלעם, מען דארף פיקסן די פראבלעם. בלייבט נאך אלץ אין די עולם הצמצום. דא איז די ענין אז א איד, א איד דארף אויפשטיין אינדערפרי, אזוי ווי ס'שטייט מ'דארף געבן צדקה פארן דאווענען, ווייטער, מ'טאר נישט געבן צופיל, איך האלט, איך פיל אסאך מאל, אסאך מאל מענטשן פילן שלעכט איך האב נישט אזויפיל געלט, און גיי ווייס געבן א פעני, וואס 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 מאכט מיין פעני א חילוק? דו געבסט נישט די פעני ווייל ווייל ס'דארף מאכן א חילוק, דו געבסט נישט, דאס איז א אנדערע חשבון, דאס איז א עקסטערע זאך. די ערשטע זאך ווען מ'שטייט אויף אינדערפרי און מ'וויל געבן צדקה פארן דאווענען, צדק לפניו יהלך, געבט מען עס צו עפענען די הארץ. צו עפענען, ס'הייסט אזוי ווי תפילה, וואס איז תפילה? מ'דארף קענען עפענען די הארץ, מ'דארף קענען זיין א ברייטקייט, מ'דארף קענען א זאך די היפך פון א דבר שבמנין ווי די קללה איז נישט שורה. מהפך, די הפך פון די תנועה, דארף דארף געבן, איז איין פרוטה איז גענוג, עושר נישט קיין נפקא מינה, און פארקערט ס'קען זיין אזוי ווי די רמב"ם זאגט הכל לפי רוב המעשה, קליינע זאכן געבט, ס'עפענט מער, ס'מאכט גרעסערע פתיחה, און דאס איז עצה טובה אז מ'רעדט שוין. אז לפחות אין די דעת, די עיקר איז דאך די מענטש'ס דעת, וואס מ'זאל טון למעשה דארף מען טון אלעס וואס וואס מען קען טון, אבער די דעת איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך, מכל משמר נצור לבך נצרה כי הוא חייך, מען דארף וויסן אז די טייערסטע זאך וואס א איד האט, די טייערסטע זאך וואס א מענטש האט איז זיין דעת, איז זיין מח, זיין שכל, זיין זיין הארץ. און אפילו אויב מען דארף פעניקן, כ'ווייס נישט וואס די הלכה, מען דארף פרעגן א רב צו מ'זאל וואס מען דארף טון, אדער א דאקטער פרעגן. די הארץ דארף מען טאר נישט, מכל משמר נצור לבך, מען דארף היטן אויפן הארץ, מען דארף היטן אויפן אויפן דעת אז ס'זאל נישט, ס'זאל נישט ווערן פארלוירן, ס'זאל נישט ווערן נתפזר, ס'זאל נישט ווערן, אין אנדערע ווערטער אויב מען קען נישט מונע זיין אפשר די נגף בפועל ממש, אויף דעם איז די עבודה בפועל ממש, דארף מען מאכן א רפואה, דארף מען זיך אפהיטן וואס מען קען זיך אפהיטן, אבער אויף צו אפהיטן די נגף, ס'דא אזא מין זאך וואס הייסט א נגף שבלב, א נגף אזוי ווי די גמרא זאגט, בשעת המגיפה, בשעת הרעב, עיניהם של בריות צרות זו לזו. די מציאות, די טבע הדברים איז ווען ס'ווערט א מצב, א אנגעצויגענע מצב, יעדער איינער ווערט אנגעצויגן, מ'ווערט שלעכטע מענטשן, מ'ווערט שלעכט, שלעכטערע מענטשן, חס ושלום נישט שלעכט, מענטשן הייבן אן צו ווערן, צו ווערן זייער סעלפיש, ווערן צו ווערן, זיך דאגה'ן פאר זיך אליינס, זיך צו, און אזוי ווייטער. דאס איז א, מצד די לב, מצד די דעת, דאס איז א גרעסערע, א גרעסערע חסרון, דאס איז א גרעסערע פראבלעם, ווי ווי אלעס אנדערש, דאס איז דאס איז די זאך ווי א מענטש איז אמת'דיג, דארט דארט איז דיין פלאץ, דארט איז דיין עבודה, דארט איז די פלאץ וואס דו דארפסט נעמען קעיר, אלעס אנדערש איז דא א דאקטער, איז דא איינער וואס איז זיין דזשאב צו נעמען קעיר, אבער דאס איז דאך דיין פלאץ, דאס איז דאך כי הוא חייך, דאס איז דאך דיין חיים, דארף מען טרעפן א וועג, לפחות אז אויף די חיים, אויף די אויף די לב, אויף די מעיין החיים וואס א מענטש האט אין זיין הארץ, דארט זאל נישט זיין קיין מגיפה, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, לאז דיך נישט, די זאך ס'דארף זיין א נגף פון דרויסן, ווייל, און דאס קען זיין די עומק וואס מיר זאגן. לך עמי בא בחדריך אזוי ווי מען זאגט אייסעלעישן יא? ס'דא אין דעם אויך א פנימיות, הייסט בשעת א בשעת א מגיפה בשעת ס'איז מחוץ איז דא א התפשטות, איז ס'איז אונז קענען נישט אונז זענען נישט אלעמאל שולט אויף וואס געשעט אינדרויסן אונז זענען נישט אלעמאל שולט אונז וואלטן געוואלט אבער אונז זענען נישט, אבער אינעווייניג בחדריך אדער בחדרי הלב אדער ב כי הוא חייך מכל משמר נצור לבך דארט דארף מען דארף מער מעמיק זיין מ'דארף מער מחזק, מ'דארף בויען, בויען א שטוב, א מענטש'ס הארץ דארף האבן א שטוב, מ'דארף קענען בויען א הויז ביי זיך אין דעת, ביי זיך אין מח, וואס דארט, דארט איז נישט שורה קיין מגיפה, דארט איז נאר שורה גוטסקייט, דארט איז נאר שורה ברכה, דארט איז שורה ריבוי, דארט איז שורה שורה התפשטות, דארט איז שורה שפע, און די וועג פון דאס טון בפועל ממש איז אנשטאט צו טראכטן יעדע מינוט נאר פון זיך, נאר פון ווי סאך מענטשן האב איך, ווי סאך אידן איז דא, טראכט מען די זעלבע בו ברגע, אין די זעלבע תנועה קען מען דאך טראכטן פון א צווייטע, בדרך משל, אויב ס'איז דא א חשש ס'וועט זיין א שארטעדזש, מ'וועט נישט האבן גענוג כ'ווייס נישט וואס צו עסן, צו טרינקען, צו מעדעצין, אדער וואס ס'זאל נאר זיין, גייט א מענטש אין געשעפט און ער קויפט איין, אזוי איז מען מחויב צו טון, אויב ס'איז אזוי די מצב איז מען מחויב צו טון, ס'איז דאך נישט קיין מצוה זיך מאכן סועסייד אדער צו ווארטן זיך סומך זיין על הנס. מ'דארף דאך אזוי טון, דאס איז אזוי ווי מ'דארף ציילן, מ'דארף וויסן, פארוואס ציילט מען באופן כללי מענטשן, כדי עס איז פאר בטחון, עס איז וויכטיג פאר די סעקיוריטי, מ'דארף וויסן אויב מ'גייט מאכן זיין א מלחמה וויפיל מענטשן קען מען ארויפרופן, יא יוצאי צבא, דאס איז דאך די עברי טייטש, פארוואס ציילט מען? וויסן וויפיל געלט מ'קען שאפן פון די פאר די טעקסעס און אזוי ווייטער. אבער מען קען אין די פעולה אליינס, לאמיר זיך אריינטראכטן, די פעולה אליינס קען מען טון באופן פון שפע, קען מען טון באופן פון טוב, אנשטאטס א איד גייט אין געשעפט און ער קויפט איין פאר זיך, קען ער אויך איינקויפן פאר זיין חבר, אדער ער קען איינקויפן פאר זיך און פאר זיין חבר, אדער ער קען איינקויפן נאר פאר זיין חבר, ער קען טראכטן אז איך האב א חבר, איך האב א שכן, איך האב א משפחה וואס דארפן מסתמא מער העלפן פון מיר, וואס דארפן, אויב ס'איז דא א שווערע מצב וועט ער זיין שווערער. טוט ער פאר אים, דאס איז דאס איז די גרעסטע סגולה, דאס הייסט לא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, איך האב נישט ליב די ווארט סגולה ווייל ס'איז היינט אז מען זאגט עפעס צו, אבער איך זאג צו, מען זאגט צו אז די בתוך הלב, בתוך בכל משמר נצור לבך, אין די קעסל, אין די ארמון, אין די אין די פאלאץ וואס איז דיין הארץ, דארט איז זיכער אז די סארט די סארט פעולות וואס אנשטאט מ'זאל טראכטן נאר פאר זיך טראכט מען פון א צווייטן, מען טוט אויך פאר א צווייטן, דארף די ערשטע מחשבה אדער די צווייטע מחשבה לפחות פון א איד ווען ער הערט אז ס'איז דא א פראבלעם דארף זיין, ווי זאל איך העלפן מיין מיין עלטערע זיידע, ווי זאל איך העלפן מיין שכן וואס איז א עלטערע איד, ווי זאל איך העלפן מיין שכן וואס האט נישט אזויפיל געלט, וואס אויב ס'איז נישטא קיין זאכן איז דא א גרעסערע פראבלעם, דאס איז דאס איז די דאס איז לא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, דאס הייסט. זה יתנו כל העובר על דאס געבן, אנשטאט ס'הייסט נעמען, אנשטאט א גאנצע צייט די פקידים זאל זיין נעמען, זאל זיין א צמצום, זאל זיין זה יתנו מיטן געבן, און מיטן געבן העט מען בעזרת השם בויען א. א בית נאמן בתוך הלב, א א א באפעסטיגן די הארץ מכל משמר נצור לבך, און דאס וועט קענען עפענען, דאס וועט קענען עפענען האפענטליך אויכעט אין די שערי התורה, אויך האפענטליך אויך אין די בורא הרפואות, מ'דארף קענען מחדש זיין נייע רפואות, מ'דארף קענען זאגן זיך יעדן טאג א ברכה אז די אייבערשטער איז בורא הרפואות. אזוי ווי ס'איז דא נייע נגף, ס'איז דא נייע רפואות, און ס'איז דא התחדשות כסדר, דארף מען אנקומען צו דעם. עד כאן בענינא דיומא. מיר קומען צוריק ווייטער אין די זוהר. סאו אויב אזוי.